Doon na ba yung school nila? Elementary school. Okay, okay. Palok. Laki, no? Kuha lahat kayo. Sa akin. Kasi mahaba. 360, hindi 360 yan, ah. Yeah. Bagong Pag-asa Elementary School. Alma Mater. You know? Senior high school Diyan laging nag-skip si Aileen eh. Joke lang, joke lang. Good girl. Oh, alam ko naman eh. Ah, babe, tayo ka muna dito. Tayo ka muna dito. Yan, oh. Oh, awitin nyo yung pambansang awit sa school nyo. Yung kanta. Kanta ng school nyo. Wala? Laz, picture ka na. Ready? Laz, Tama ka, dito ka. Ang dami kong pila inabot dyan. Lahat ata ng bumsh kinalunod ko dyan eh. Laz, camera. 1, 2, 3.